Eh? My first daughter don big pass this girl. Na so dem dey waka dey spoil fine family. Small pikin charger. Na dem o, na dem. May God have mercy on you. Comot, comot for here. Ashawo husband snatcher. Na so una dey do destroy people home. Make I see you pass for here again. Nonsense. His philosophy is known almost entire. Hello. Honey? Honey? Sir, you called me. Who called you? You just called me now. Are you playing? Me call you? Honey, shebi dey here, I call this girl. But sir, you called me. Who called you? I did not call you. I did not call you. What type of play is this? My first daughter no big pass this girl. Eh? My first daughter no big pass this girl. Na so dem dey waka dey spoil fine family. Small pikin charger. Na dem o, na dem. May God have mercy on you. Comot, comot for here. Ashawo husband snatcher. Na so una dey do destroy people home. Make I see you pass for here again. Nonsense. Small carrot. Ashawo. Husband snatcher. Na your type dey snatch people's husband. Yes. Honey, don't mind her. She's not worth your type, yeah? What will I prepare for you? Custard and Indomie. Okay, I'll prepare. Just be fine, okay? Abeg put tomato there o. You think say you dey wise? Want to come and spoil my family. Ashawo! Eh? I'm sorry. I'm sorry. What? What is it? What do you want? Few minutes ago, you just embarrassed me in front of your wife. If I no do that, if na you, you no go do am. My family, in front of my family. Eh? It is I no get sense. Abeg, forgive me. Just give me your number. Eh? I go call you. I'll call you. Eh? You vex, eh? You know say my family, my wife, God, oh. Honey? Shebi I don warn you. I don warn you. No dey, no come, no ever come close to my compound again. If you come, I go pour you fire. Eh? I don tell you. No, you want to embarrass me in front of my family? This girl again. You again. What the fuck? It's okay. She's not worth your time now. See you. Honey, I'm coming. I'm coming. I have to finish this. I have to finish this girl now. Honey, let's go. Tell my family, family dey fire. Eh? How many times would they tell you before you know that Nigeria is not for you? I have to deal with this girl. You be mumu. You think say you dey wise? Give me now. You are a mumu man. God, abeg na. Honey, I want to deal this. I go deal. Mumu man. If I no kill this girl. Let's go. Let's go. Let's go. So na like this you do. You don bless me with another phone. Make I comot here before this man go come home.